Ngapain lu minta maaf? Dia yang nubruk. Jangan ada yang pisahin. Ada yang mau makan nih sekarang. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Oh, 15.000 ngikut. Kalau kagak, masih banyak orang lain. Mampus lu nggak ngeliat laut. Emang apa? Emang apa? Hidung bongsor. Cuconya itu tuh. Cuco ini. Tuh. Kalau ngaca di sumur, biar kalau kaget nyemplung. Pengen dipanggil abang. Ih, abang. Suara. Eh, lu kalau kerja, hah, pakai singlet doang. Ragunan, Ragunan, Pak, Ragunan. Ragunan. Bodoh, ah. Budak duit, ah. Bodoh. Ragunan, Ragunan, Ragunan. Bang, Ragunan, Pak. Bu. Jangan, hei! Tuh, penumpang tuh. Ah, enggak. Ya. Enggak. Hei! Enggak. Duit, ah. Ragunan, Ragunan. Ah, hei. Bang! Tuh, ah, satu orang nyebrang. Ah. Ya. Ya. Iya. Alhamdulillah. Aduh, bang. Kenapa lu? Mulut gua, aduh. Ah, mampus Iya, gua. Aduh, sih geraknya kenceng-kenceng. Aduh. Aduh. Eh, gimana sih? Bisa bawa mobil apa enggak? Berhenti seenaknya lagi. Maaf, Ses. Aduh. Eh, udah nabrak nyap-nyap lagi lo. Eh, pantas dong gue nyap-nyap. Lo lihat dong mobil teman gue. Ah, Eh, yang pantas nyap-nyap juga bukan elu, gua. Hah. terus gimana nih urusannya kalau udah begini? Maaf. Saya menghindar orang nyebrang. Ah, ngapain lu minta maaf? Dia yang nubruk. Loh, nggak bisa gitu dong, Bang. Abang kan berhenti sembarangan. Eh, masa kalau gua mau berhenti, gua kudu bilangin lu. Emang gua saudara lu. Udah, ini berapa saya mesti ganti? Sejuta dah. Enak aja ngomong sejuta, sejuta. Eh, Bang, itu harga opletnya aja nggak sampai segitu. Ngomong lagi sejuta. Ya udah, gini aja. Opletnya abang benerin di bengkel. Nanti ongkosnya saya ganti di rumah ya. Saya kasih alamat saya. Saya yang aja megang. Saya yang megang. Ya, maaf ya kita udah mesti pergi nih. Sarah, ngapain amat sih kamu ganti? Udahlah. Ah. Biarin gua mah setuju kalau si Atun jadi sama si Andre. Dia bakar, dia puput dibakar. Lah, lah film orang lu bakar lu menjadi apaan? Film kita sendiri mana ada yang nonton nggak diperhatiin. Lah biarin setiap begitu juga berarti film kita kurang bagus. Kamu kok belain orang lain tuh? Lah gua agak belain, lah gua memang gua lihat nyatanya begitu. Aku tuh ngomong ngasih tahu sama kamu kok Lah, malah. tapi lu juga jadi jengkel sama gua. Lu kok jengkel kamu beli sendiri, beli bensin sendiri. Lah beli, lah gua juga bisa beli. Lah, tapi kan lu tanggung jawabnya di mana? Eh, lu ngapa-ngapain ngeliatin gua? Hah? Emang gua topeng monyet lu liatin? Gua kepret lu kada. Sini. Nonton, ditonton, ditonton. Lah, itu nonton emang lu apaan lu? Ini ya kayak Ayo makan ayo pukul, makan. Ayo mas saya pukul. Pukul, pukul. Ayo, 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 Kamu kok malah seneng? Ayo. I love you. Ah. Ini dia si Jali-Jali. Lagunya enak merdu sekali. Apa sedikit kagak peduli. Aduh, aduh, Neng. Siapa sih ini? Lah, siapa ini ya? Brengsek banget. Mas Mandra, tahu sandal saya? Sandal saya hilang nih. Hei, lu ngajakin berantem lagi? Nih, sendal lu hampir kena muka gua. Hah? Maaf Mas, nggak sengaja. Tadi ada kucing mau makan burung saya. Sandalnya mampir ke situ ya. Sorry ya. Sorry. Emang lu usil? Kagak boleh ngeliat orang senang? Nih makan sendal lu. Makan sendal lu. Ayo. Loh, kok dibuang? Orang sandal nggak salah gitu loh. Tadi aku udah bilang sorry. Dasar bebek. Ya, dia ngatain gua bebek. Lu tuh yang entok. Sini lu gua mandiin lu. Mandi, mandi. Apa pakai ngeliat-liat? Nih. Lah. Oh, berani sama gue lu. Gak kena. Nih, kena. Bikin kandang ayam ya? Kandang ayam. Orang bikin papan nama bikin salon juga. Salon? Salon speaker siapa? Yeay, salon speaker lagi. Salon buat potong cuci rambut. Atun dimodalin engkong beli segala macam ginian. Habis 1 juta. Lebihnya cuma cenggo buat naik bajai. Engkong? Babe gue modalin lu 1 juta. Iya, kalau nggak percaya tanya aja nyak. Waduh, tua aki-aki kagak punya berok. Gue minta duit 50.000 buat beli celana, kagak dapet. Lu dimodalin 1 juta buat beli gini-ginian ini. Siapa dulu dong? Atun, cucu kesayangannya. Waduh, cucu kesayangan. Bener lu dikasih 1 juta? Tanya aja nyak. Biarin. Kenapa biarin? Jangan ada yang pisahin. Ada yang mau makan nih sekarang nih. Jangan ada yang pisahin. Kenapa sih lo, eh? Emang apa sih, Pok? Si Dul nggak boleh kerja sama abang. Hah, kan enak gajinya gede. Udah deh, kagak usah urusin si Dul. Urusin tuh diri lu sendiri. Emang, Pok, saya mau keluban apes mulu. Mau ngomong apa juga tetap aja apes. Mentang-mentang saya kagak sekolah. Udah hidup juga bagus. Nah kalau si Dul kan lain, udah jadi tukang insinyur. Udah capek-capek nyari kerjaan. Sonok mari. Pakai dites, diwawancarain. Waktunya diterima. Kagak boleh kerja. Lah aturan mana itu? Saya bingung sama si Dul. Bingung kenapa? Si Dul kan sarjana. Lah kalau diomelin orang tua jadi pelagang, pelegeg. Kayak orang bego. Sekali-sekali yang lawan. Takut amat sih. Enak aja lu ngomong. Emangnya lu ngelawan melulu? Sama lain. Udah nggak punya orang tua. Dasar lu. Nantu babe. Itu melain, Pok. Udah dikit lagi finish. Kurang ajar lu ah. Kira-kira tinggalin buat si Dul. Iya. Abang lu masih Atun juga belum makan. Saya juga ngerti ah, tahu. Ge, dah. Aduh. Diapain lagi sih ini? Diapain? Dibersihin. Kalau bukan gue yang bersihin siapa lagi? Lo sih kagak pernah ngehargain jasa-jasanya oplet. Biar jelek-jeleknya oplet udah banyak jasanya, ngerti lo? Ya, oplet lah berjasa. Yang berjasa mah nih, pahlawan yang udah gugur di medan perang. Tuh, baru gede jasanya. Ah, ngomong sama lu sih sama juga gue ngomong sama bakyak. Otak tuh dipakai, ini dengkul lo pakai. Idih, ngomong otak bakyak dibawa-bawa. Sekalian aja sendal, sepatu, semuanya angkutin. Lo kalau ngomong ngotot terus sih, bagaimana gue gak jadi marah? Ah, lihat, isi air yang bener. Kena mesin jadi karatan dong begitu. Ya ampun, abang mobil udah tua kagak boleh bekarat. Abang juga nanti kalau udah tua bekarat. Apa lu bilang? Aduh, kagak ada, abang mah cakep, abang mah cakep. Ah, Abang, sih, sana. Cakep abang mah, hidung abang kayak zombie. Wah, emang apa? Emang apa? Hidung bongsor. Apa lu bilang? Aduh. Gua sobek mulut lu. Waduh. Udah, aduh, ribut melulu ah. Udah jalan deh. Udah anterin tuh, si Dul. Nah, susah-susah amat ah. Begini aja. Tuconya itu, Tun. Tuco ini. Tuh. Bukan. Telur kodok. Tuh, telur kodok tuh. Bukan juga tapi. Nih, sayur nih. Aduh. Kolak ini ya? Kolak apa sih? Biarin, berapa lu nggak ngerasain makan tucok Tionghoa. Siap, tambah amrok. Ini apa nih? Ini kapan nih? Jangan bang, cobain. Enak nih. Tepung nih. Timun ada hijau banget. Baru gua sedikit bujeg ngalamin makan beginian nih. Di mana-mana nggak nemu kita tuh nih. Nggak malu, sampai medek juga nggak bakal ngerasain kayak kita nih. Ngantuk. Telur gua mana? Emang babe kapan betelor? Enak aja lu. Lu semua pada nelor yang mulutnya monyong kayak bebek. Lah, telur gua mana? Ini lagi digorengin. Nggak disangka kampung kita jadi begini. Abang kecil di sini ya? Iya, gua diberanakin di sini. Tuh, jamban gua di situ dulu tuh. Apa lu? Mau ikut kaulan? Ke sini. Bapak nggak boleh di sini. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Anda nggak lihat kita sedang latihan. Silakan keluar. Sebentar. Mau kaulan. Udah deh, Be. Ayo. Bapak ngerti bahasa Indonesia tidak? Iya, Pak. Dia tahu, cuman sebentar kasih kesempatan. Emang ada orang apaan sih lagi? Heran banget. Kagak boleh. Lu mau aja di ini sih. Tahu. Kan orang lagi main. Ya, elah. Kita sedang latihan, Pak. Latihan, latihan. Latihan mulu, menangnya kagak. Butut aja. Ada ikat-ikat segala. Siapa yang doyan? Ditaruh di jalanan juga nggak ada yang bakal ngambil. Malu-maluin aja dah. Mandra, opletnya kok diikat begini? No, Bang Bening nyuruh. Takut ada yang nyolong. Lagi maling yang mau ngambil juga takut. Takut kebeler. Tibang pergi semalaman aja kayak mau pergi setahun. Oh, Mas, pikniknya cuma semalam toh? Iya kali. Mas Mandra, mbok saya ikut toh. Ya, mobilnya nggak cukup, nggak muat loh. Saya duduk di bawah nggak apa-apa, Mas. Duduk di bawah, jauh, ntar lu ngompol lagi. Enggak. Pokoknya saya duduk di mana saja juga mau. Yo Mas yo, ikut dong. Bayar juga mau. Bayar? Lihat nih Mas, saya punya duit nih. Loh. Kalau saya boleh ikut, Mas Mandra boleh ngambil ini. Berapa? 12.000. 11.000. Ya, enggak ada, enggak. Enggak main, enggak main. Mas. Mas Mandra minta berapa? Sekarang begini dah, 15.000. Kalau lu mau, gua taruh di mana kayak yang penting lu ngikut. Gitu aja. 15.000? Iya. Ngapa? Jangan lagi kok 15. Kok mahal banget toh, Mas? Mbok 13.000 ya. Pakai nawar. Mau 15.000 ngikut. Kalau kagak, masih banyak orang lain. Mampus lu nggak ngeliat laut. Wah, kayak di supermarket saja. Harganya pas. Nih. Tapi bener loh, pasti saya ikut. Beres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Bang Mandra. Iya. Mas. Iya, ya. Iya. Bang Andre, kirain nggak datang. Sini, Bang. Bentar ya, Bang. Iya. Mas Mandra, ngapa? Paku Bumi itu ikut ya? Ya, mendingan dia ngikut. Mobilnya jadi dua. Ntar Mas Karyo kagak duduk di bawah lagi. Wah, kalau dia ngikut, aku nggak jadi ikut ah. Uangnya, Mas. Wah, enak aja mau diambil lagi. Nggak boleh, entak borok sikutan. Lah saya nggak jadi ikut kok. Ya terserah situ, mengikut kek kagak kek. Yang penting masalah duit. Nggak bisa pulang lagi. Yang batalin kan bukan saya, situ. Beh. Nehi, tumhare segede jahe. Nehi, gede jahe lambemu kui. Duit orang diambil. Ah, apa itu? Duh, awakku. Rugi kok dobel-dobel. Apa, sapes. Ih. Nehi, nuksan. Duh. Apa awakku? Wah, gua doain sambil geluduk kowe. Mudah-mudahan hujanan. Ayo katanya. Wah, ini udah keripin, awas ini katanya. Keripin. Ah, ayo kita beri semangat. Kasih tepuk tangan, ayo Bapak. Ayo kita kasih tepuk tangan kepada Bang Mandra. Sebagai peserta ya licin lagi. Ya kita pilih ya, gua ditinggal. Gua ditinggal Miriam. Tekni dia coba berusaha ngotot. Dia berusaha ngotot, dia full confidence tapi menang licin ya licin. Wah, disanggah lagi oleh Iman. Ya jatuh lagi. Jatuh lagi. Hehehe. Dul, jangan tawa mulu. Ayo naik. Hah? Oga, lu aja. Atur aja bang ya. Ya, perempuan-perempuan mau naik. Ndra. Pikiran lu nyangkut di mana sih? Emang apa itu? Mengapa? Mana ada sih anak yang modelnya kayak lu? Masa iya babe lu suruh ngeboncengin? Ya, saya udah bilang begitu. Lah bapaknya kagak ngerti. Dia yang bonceng, saya yang ngenjut. Malah dia marah-marah. Dia kata masih kuat lah. Masih jagoan lah kayak dulu. Bener, Be. Jangan kata lu, Dra. Perawan gue gendong. Babe sama anak samenye. Bagaimana, Pok? Udah siap? Emangnya lu mau ngelamar jam berapa? Ya, lebih pagi lebih bagus, Pok. Bukan begitu, Be? Apa kata lu deh? Sebenernya mana? No, lagi ngupi. Babe masuk dulu deh, ntar ayo nyusul. Ya, udah. Loh, buat lagu aki-aki, rak banget. Sepeda dibanting. Genit sih, udah tua-tua juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe. Iya. Duduk, Be. Ya. Mau ngopi? Boleh juga. Ini ketan. Ah, ngeledek aja lu. Mentang-mentang gue udah gak punya gigi. Ton, bikin kopi buat engkong nih. Buat gue sekalian, Ton. Kalau apa-apa ngikut-ikut aja lu. Idul mana? Udah berangkat kerja, Be. Lah, emang dia udah dapat kerjaan? Udah, emangnya lu gabuk? Kalau gitu dia agak bisa nganter saya ngelamar Munaroh dong. Emang jadi lu ngelamar si Munaroh? Abang gimana sih? Semalam Ayu kan udah bilang, nih Ari kita mau nganterin si Mandra ngelamar Munaroh. Awas, kopi panas. Wah, tumben lo Ginari udah mandi. Kan mau nganterin Mama Mandra ke rumahnya Munaroh, Be. Abang sih masih jubleg aja. Ngelamarnya bukan ntar sore, Dra? Lah, masih belum juga paham. Kan saya udah janji sama Cang Daim. Kalau sekarang kita mau ngelamar si Munaroh. Minggu depan baru bawa roti buayanya. Lu kalau ngomong yang bener apa, Dra? Lah, yang bener apa gimana? Yang mau ngelamar si Munaroh tuh siapa? Dia. Memangnya Babe belum tahu calon si Mandra? Cakep kong orangnya. Biar cakep kayak bidadari, gua kagak peduli. Pokoknya lu ikut gua ngelamar Rodie. Apa? Rodie? Ini bagaimana urusannya sih? Kenapa Rodie? Emang lu nggak setuju kalau gua sama dia? Bukan nggak setuju, tapi kan... Lah kok jadi babenya ngelamar? Kapan pacarannya sih? Emang kalau pacaran ngomong mulu, monyong. Babe beneran nih? Iya. Wah, kok ngetop banget. Lah, udah tua-tua kawin lagi. Emang kalau udah tua kenapa? Pokoknya lu pade ntar ikut gua ngelamar dia. Lah, urusan saya jadi bagaimana ini? Ndra, lu kan masih muda, masih banyak waktu. Mau kawin kapan aja bisa. Kalau gua udah tua, dikit lagi lu tanam. Kalau gua nggak kawin sekarang, keburu mampus. Lu yang muda, belakangan ya, daripada gua jine. Oh, lu. Kan ada dalilnya, wala takrobu jinah. Jangan deketin jinah. Ah, daripada dia jinah ntar, ya be, bisa it. Ngapa lu? Pada gitu belum? Ya, bapak mau keliwatan banget ya. Kagak mau ngalah sama anak. Bapak kan udah ngerasain. Baru juga jual tanah, udah mau kawin lagi. Ah, lu Ndra, kagak mengalah orang tua. Bodoh amat ah. Ini anak kagak ada sopan santunnya lu. Gue udah boncengin sepeda dari rumah. Kagak aja terima kasihnya sama orang tua. Emang tuh anak tuh Tapi ngomong-ngomong, Babe apa masih kuat nanjak? Emang kayak oplet lu? Ah, lu. Saya mandi dulu, Be. Ayo lu. Be, bener. Wangi-wangi bunga. Suara lu kagak enak kayak gentong pecah. Mas Karyo. Bulu. Bulu daripada lu bonyok. Atun juga rindu. Kegatelan lu. Wangi-wangi Bunga. bunga. Ku. Alam alam laut. Tinggi-tinggi langit. Tinggi gua selepet. Hai tinggi hai tinggi. Udah punya teman kayak gini, anjing lu. Kagak enak. Yo. Idih, demit. Lah, ini baju siapa ini? Baju siapa nih, eh? Ini baju gua bukan, baju si Dul bukan, baju siapa kemari sini? Ini lagi celana nih. Cucian siapa yang nyasar kemari nih? Ada apa sih, Bang? Ini celana siapa? Tadi pagi kagak ada. Waduh, waduh. Mas, punya saya. Apa? Ini punya lu? Ya, itu punya saya. Nah kalau ini baju lu kok ada di sini? Mana gue udah boleh nyuci lagi? Makan tuh upil, makan tuh upil. Emang nyeksa gue lu? Hah? Bang Wandra. Emang gue pembantu lu? Ngapa lu? Cuma satu baju aja juga ribut. Boleh aja lu menangin orang demenan lu. Gua agak senang. Mas, sabar, Mas. Apaan malah boleh gua Sabar, nyuci? Mas, sabar. Ya. Maaf, maaf, maaf. Maaf lu, kenapa lu? Maaf, Mas, maaf, Mas. Kenapa lu? Enggak. Sikat lu. Maaf, Mas. Maaf, Mas. Maaf, Mas. Apaan lu membelain gua? Gua mandiin lagi lu. Mas, aduh, maaf. Nih, Mas, jangan, Mas. Jangan, Mas. Maaf. Tonton kamu belain dong. Ya gimana nih, Bang? Maaf, Mas. Ton, gua kagak Aduh, takut. Maaf. Lain kali enggak deh. Lain kali enggak. Lain kali enggak. Apaan kagak lain Maaf kali? ya, Mas. Maaf. Dari pagi. Ya, Dari pagi gua nyuci. Hah? Kamu belain dong, Ton. Dari pagi gua nyuci. Dari pagi gua nyuci. Saya kan nggak ngerti ya. Aku kan suruhan kamu mau malah dicuci mandra. Duh. Maaf, Mas. Maaf. Aduh. Wah, atuh mandi lagi nih. Ah. Gua sabun mulu, hah? Saya juga Gua basah, senang. Mas. Lain kali enggak. Aduh, jangan marah, jangan marah. Udah. Maaf, Mas. Udah. Ya, saya ambil. Udah, Saya ambil, saya Aduh, ambil. Jangan, ya. Ambil bawa ke sono. Ya. Tuh, ambil. Ya, Mas. Ya, Udah, Mas. Bang, apa sih? ah? Aduh, ya, Mas. Saya ambil. Aduh, kamu. Ya, terus ya. Ya rajin-rajin. Cepetan dong. Iya. Aduh. Kenapa lagi? Gembos. Hah? Bagaimana sih? Lah. Wah, ini sih ban dalamnya hancur kali ya. Ambilnya jauh gak sih, Bang? Ya lumayan juga sih di depan komplek. Ya, jauh ya. Padahal mau latihan nih, Bang. Minggu besok Lala mau ikutan fine bike. Fine bike? Iya, sepeda gembira tuh, Bang. Nambahnya jauh gak sih, Bang? Udah dah, jangan bingung. Abang yang nambelin. Bener nih. Beres dah. Mudah-mudahan nih bannya nggak terlalu hancur. Kalau hancur banget mesti diganti nih ban dalamnya. Nah, tuh aki-aki capek amat dari mana? Apa, Ndra? Kagak, ini sepedanya si Lala bocor. Kok babe sendirian? Nyari dia kemana? Gue serahin sama anaknya. Situ, Bang. Oh, iya, kenalin ini nih. Babe abang, ini Lala, tetangga yang di depan rumah kita yang baru. Muhammad Ali. Apa? Muhammad Ali? Bukan petinju, bukan. Oh, Lala. Sekarang lu nggak narik emang? Kagak, gantian sama si Dul. Lala lu mau kemana sekarang? Mau ke depan, mau nambelin ini nih. Nggak ikut? Enggak, Kong. Lala kan capek. Nah, sekarang begini aja. Neng Lala bonceng sama Engkong ya. Yuk. Ayo, naik. Mau nambelin ya, Bang ya? Lah, Be, lah ini. Tambelin aja dulu, nggak apa? Cerewet banget lu. Cerewet-cerewet, dia mah kagak tahu mulanya sih ini. Be, Pak. Be, lah ini bagaimana ini? Wah, bener-bener tuh aki-aki nggak punya pikiran. Main serobot aja, kita baru mancing. Wah, bukan main, kagak warisan. Kagak cewek terus dibabad abis dah. Biarin kalau dia mati gua kagak panggul ke kurung batang. Emang aki-aki gak punya pikiran, aki-aki, aki-aki. Biarin. Makan, makan. Masa selama ini begitu? Ngapain lu di situ? Jalanan. Ngapanya itu tangannya? Kengkong begitu? Kesleo. Enak aja lu bilang kesleo. Lu nggak ngeliat? Tuh, Mas Baba Biji. Pat. Nih. Yeah. Mas tuh. Oh, iya dong. Masa gua pakai balenan? Balenan kata. Nih, bawa lu mana? Mau di belakang. Lagi ngadem. Bang. Bang. Deh. Bang. Kolokan. Ngaca-ngaca. Kalau ngaca di sumur, biar kalau kaget nyemplung. Apa sih papa-papa? Ah, udah deh. Gua lagi repot ngurusin warung. Pok. Cerengan saya pecahin ya. Awas lu kalau berani ya, gua serimpung kaki lu. Pelit banget, cerengan ada dua juga. Teko, gua gosok agak keluar duit lagi. Gua jadi duit kemana sih? Wah. Cepetan apa nih? Dulu. Cepetan sayang. Orang lagi pakai celana ini ya. Belum. Kan gua mandi, gua telat nih. Tenang dong ayah. Kok ayah selalu murka padaku? Wah, ini omongan lu bukan main ah. Lu ngomel-ngomelin orang tua ya. Bukan. Mau lu mandi kemana? Pecah banget kuping, pecah dah, pecah dah. Mau lu mandi kemana? Lah mau kemana kek, urusan anak muda mau tahu aja. Awas lu ikut gua ya. Lah siapa yang mau ikut aki-aki sih? Mamanya mata lu lain. Mata lain. Dih, nggak bolehnya dia yang ribet banget. Nyun, nyun. Cuk, kek. Lu manggilin siapa? Lah manggil siapa? Orang lagi. Nyunyun. Gua kata kan manggilin Nunu. Nyun, nyun, a, nyun, a, nyun, nyun, a, nyun, nyun. Neng, ditungguin Pak Bendot. Iya, Bu. Iya, katanya Pak Bendot mau pulang ke Jawa. Pulang ke Jawa? Iya. Tapi sih tadi udah mau jalan tuh. Saya suruh nungguin Neng sama Mas Karyo. Bukan apa-apa, Neng. Takut kesasar. Bener, Pok. Jangan sampai dia nyasar lagi. Nggak, kalau dia nyasar, saya lagi yang disalahin. Dulu kan Pak Bendot pernah nyasar, Nung. Piye toh Pak Bendot ini? Kok malah mau pulang ke Jawa? Sekarang di mana Pak Bendot, Bu? Di belakang, apalagi tidur kali. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu. Iya. Ntar kalau ada apa-apa, ya, ke Dagai Bumi 3 kali, Mas Mandra datang. Iya toh. Ra, Hah? lu kagak nari? Ya, makan dulu, Pok. Ntar juga saya berangkat lagi. Nih. Kok lu udah nyetor? Daripada saya belum nyetor, ntar dianggapnya saya jalan-jalan doang sama si Nunung. Lu kagak deh, Dra. Tapi tumben aja lu gini hari udah nyetor. Mana banyak lagi? Ya. 20.000 ya? Ya, itu mah kecil, Pok. Yang namanya rezeki. Jangan pun baru timbang 20.000, semiliar saya dapat. Semiliar? Iya. Di zaman sekarang, Pok, yang namanya nyari duit semiliar 2 miliar kalau saya mau gampang, gampang. Alah, lagu lu. Emang semiliar itu berapa sih? Ya semiliar itu banyak, Pok, seabrek-abrek. Nah iya, seabrek-abrek itu berapa duit? Ya seabrek-abrek itu banyak. Lah ditimbang aja berat. Pokoknya semiliar itu bertumpuk-tumpuk, udah dah, semiliar dah gitu. Iya, Pok. Omongan saya yang semalam bagaimana tuh? Urusan apa? Ya, kalau urusan saya aja gampang banget dilupain. Itu tuh urusan yang demi. Nunung. Iya, Pok. Daripada saya nanti jadi perjaka tua, Cepetan dong, Pok, kawinin saya nih. Duh, udah kagak nahan nih. Pok. Lu kagak lihat nih, gua lagi repot. Deh, ntar aja deh ah. Ya, Mpok mah dah. Urusan ade dikalahin pun sao. Cepetan Pok lamarin. Aduh, Mpok mah kagak ngerti banget dah. Udah kagak nahan nih, Pok. Mendingan juga lu makan sono. Ya, Pok, timbang urusan makan mah gampang. Berapa susahnya sih timbang nyuap. Tapi urusan omongan saya yang semalam bagaimana nih? Ya, Pok. Bayangin, rezeki dia hebat banget, Pok, sama saya. Bagus banget, Pok, si Nunung rezekinya sama saya. Bayangin, dia selama ngikut narik oplet sama saya, yang naik bejibun, berebut. Tuh, dua kayak gini, 20.000 udah dapet. Bayangin. Dra, tadi lu bilang rezeki lu. Nah, sekarang lu bilang rezekinya si Nunung. Ya udah dah, pokoknya rezekinya berdua. Makanya cepet bener saya dinikahin sama dia. Jangan sampai dia diserobot orang. Tuh, begitu. Dra, lu ngebet kepengen kawin boleh-boleh aja. Tapi jangan seenaknya dong. Lu bilang dulu sama Babe. Gua disuruh ngelamar. Ntar kalau Babe marah gimana? Coba ayo, gimana? Aduh, Pok, kalau urusan udah nyangkut sama dia, pakai ngelaporan sama dia, apa juga jadi kacau, kacau dah. Kacau gimana? Lah, Empok inget nggak tadinya? Pernah kan saya minta dilamaran sama si Melaroh? Lah buktinya, dilamarin kagak, diusir saya. Udah jangan dah. Lu nggak boleh begitu lu. Orang tua lu langkain. Deh, mendingan makan sana aja deh ah. Ntar narik. Kawin. Narik. Narik. Kalau Mandra kerja apa? Saya juga pengusaha, Pak. Di bidang transportasi. Transportasi apa? Transportasi itu bagian darat, supir oplet. Oh, hebat. Emang bagus, Pak. Saya yang bagus ya. Setorannya lancar. Bu, duitnya saya taruh di atas toples. Iya. Waduh, waduh, Mas Mandra baru panen ya? Lumayan. Nih, Bu. Tumben lu, dapat duit banyak amat, Ra. Ya, cuma 32.000. Itu juga saya nariknya males-malesan. Kalau saya rajin mah 50.000 kagak kurang kok. Segini juga udah alhamdulillah, Ra. Lu udah makan belum? Belum. Nah, gue siapin ya. Boleh, Bu. Lapar banget nih. Ntar deh, habisin beras dulu nih. Iya. Biar saya aja yang beresin, Bu. Nggak usah deh, ngerepotin. Ngerepotin. Enggak. Ya deh kalau begitu. Ra, lu Ya. cuci tangan dulu deh. Ntar aja, saya mau ngadem dulu. Iya, megang-megang balsem. Sakit. Bukan, Pak Bindo toh. Oh. Mas Mandra, ngomong-ngomong kalau narik gitu sehari dapat berapa sih? Ya, kadang-kadang nggak jelas ya. Nah, bisa 20.000 atau 30.000. Bahkan bisa mencapai 50 ribuan. Sehari? Iya. Bisa dapat 50.000, Mas. Iya. Waduh, waduh. Berarti dalam jangka 1 bulan bisa 1,5 juta ya, Mas? Wah, itu kalau 50.000 bisa lebih daripada itu. Mas. Ah, jangan suka manggil Mas dong. Ah. Aduh, aduh, aduh. Bisa deh. Manggil Mas kamu siapa? Manggil Mas siapa? Sore-sore udah kongko-kongko begitu. Ini Mas, namanya sama tetangga. Tetangga, tetangga opo. Kamu ngapain? Hah? Itu beras siapa? Beras Bu Lela. Bu Lela tadi minta tolong. Aku nggak ngomong sama kamu. Aku ngomong sama adikku. Ngomong? Minta maaf ya. Maaf-maaf lambemu. Seru, sana. Mas siapin makan sana. Iya sebentar, aku sudah janji sama Bu Lela loh Mas, ini berasnya. Lah kalau cuman masukin beras Mas Mandra kan bisa tuh. Apa itu? Biar. Aduh, aku kok mesti lupa ya Mas ya. Hah? Ini berasnya Pak Bendo sebentar ya Mas ya. Iya, nggak Tolong apa-apa. ya ini Iya, dituangin dulu iya, ya. nggak apa-apa, Mas. Aduh. Ya. Bocah iso kaya ngono. Iya ya. Iya, apa kamu? Nyari kesempatan dalam kesempitan. Kalau udah kecepet bibirmu bener lagi tahu rasa kamu. Iya, sombongnya, mentang-mentang punya adik perempuan, belagu lu buluk, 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 kokok, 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 buluk. Apa? Hah? Apa? Itu. Paluk, paluk, paluk. Kamu ngomong apa? Paluk, palukman. Ah, tadi nggak ngomong begitu kamu paluk, paluk apa? Sumpah gue mau. Palukman. Lukman Paluk. siapa? Orang tetangga sebelah. Tadi naik koplet gue. Palukman, Palukman. Ah, alasan. Palukman, Lukman lambemu kuwi. Muka lu. Bir temulawak, lambe jegir kaya luwak. Luwak lambene jegir. Jegir temulawak. Bulu kukuk, kukuk buluk. Yodang, tun. Minta minyak wangi ya dikit. Yang mana tinggal dikit. Emang mintanya sedikit, setetes juga kagak. Buat lubang hidung doang. Emang kenapa bang pilek? Masa pilek pakai minyak wangi? Udah dah, pokoknya gue minta sedikit ya, Tun. Ah, mau ngapain sih narik aja pakai minyak wangi? Ya, Tun. Gue udah janji sama si Ambar nganterin dia latihan ke tempat nyanyi. Gue minta sedikit ya, Tun, buat ngolesin lubang hidung doang, dikit. Biar napas gue harum gitu, Tun. Ya. Tapi jangan banyak-banyak. Kagak, Neng. Dikit aja, sayang. Naruhnya di mana sih? Di bawah kasur tuh. Di bawah kasur? Minyak wangi naruhnya di bawah kasur. Terima kasih ya. Thank you. I love you. No smoking. Mas Mandra. Ngapa? Mau marah aku. Mau marah? Sama siapa sama gua? Lah, emang gua salah apa? Salah apa? Mikir dong mestinya. Itu Pak Bendit kan sudah tua. Hah? Lah, terus suruh nyuci oplet, suruh ngernek. Orang itu mbok yang punya peri kemanusiaan. Lah, siapa yang nyuruh dia? Dia ngotot minta kerjaan sama gua. Gua juga rugi make dia. Udah orangnya ngantukan, capean, udah narik ongkos udah kagak semenggah lagi. Ngelantur omongan. Kamu tuh kurang ajar orangnya. Kurang ajar apaan sih? Udah, gua nggak pengen ngomong sama lu. Gua ngeresep ngomong sama lu. Mendingan lu ngomong sama ember aja dah. Aku ya rugi omong sama kamu. Iya, aduh. Ini urutan begini belum ada yang punya nih, Pak. Baru saya doang yang pakai. Aduh, pokoknya saya tanggung berasa aja. Aduh, mati aku. Paling tua. Aduh, mijennya itu yang pelan saja. Aduh. Aduh. Ini ilmu. Remok aku. Ayak-ayak dapur. Yung. Ayak-ayak dapur, dapurnya dawan-dawan. Udah, Mama. Bener nih. Cukup. Iya, aduh, cukup. Berasa kan, enak kan? Aduh. Gurih tuh. Enak. Sembuh, sudah sembuh. Sudah enak, sembuh, udah. Aduh, modar aku. Pak. Iya. Ngomong-ngomong, saya pengen nanya nih. Kira-kira kalau saya ngelamar Nunung, boleh nggak ya? Oh, jadi, nafsir Nunung. Boleh-boleh saja. Tapi kan semua itu ada peraturan. Iya. Nah, mengenai perkawinan, iya. Itu daripada soal antara lelaki dan perempuan, nah itu petunjuk-petunjuk dari nenek moyang kita itu kan ada. Nah, iya, tapi maksudnya? Iya, itu kan maksudnya kan nanti ada yang loh. Panggil Bu Lela. Panggil Bu Lela. Itu maksudnya apaan? Saya ngomong biar jelas lah. Nah iya, nanti saya jelaskan yang terang sekali. Kenapa sih? Nih, dipanggil itu. Nanti saya jelaskan. Jelasinnya kapan? Iya nanti. Ah, itu di kantor. Tapi bener nih ya? Iya. Ngomong masih belum. Iya, nanti saya jelaskan. Gah, loh, kagak ngerti banget ah. Tadi nggak apa-apa, setelah dipijit malah, aduh, loro kabeh awakku. Aku dadi kembung meneh to ya. Aduh, mati aku. Nyun. Empan alik yuk, Nyun. Kan main dah. Gua agak mau narik, emang disuruh narik, gua narik seger banget. Narik sendirian begini. Ya, nasib. Kagak pernah untung selama-lamanya. Hah. Ada aja. Nun. Nun. Udah dah, saya anterin aja ya. Daripada naik bis, mepet-mepet, kegencet. Belum lagi kalau digerayangin copet. Mas Mandro kok nakut-nakutin toh? Ya, bukan nakut-nakutin, emang begitu. Makanya mendingan saya anterin naik oplet ya. Lah Mas Mandro belum mandi. Ah, gampang soal mandinya. Setengah menit juga kelar. Udah dah, sekalian saya mau ngomong penting sama kamu. Kalau ngomong tangannya jangan kemana-mana, soal penting apa? Ya, orang soal penting masalah kerjaan sama Jenap ya. Kerjaan apa? Tahu, udah ditungguin ya sama Jenap. Ya. Saya mandi dulu ya. Gerah saya. Udah gerah, udah gerah. Kuku buluk. Terus makan sambel gerahnya. Gerahnya madep ke sini kurang ajar si jeledet itu. Gerah aja madep ke sini loh. Si jeledet ke sini ngapain? Uang mau ngasih tahu kok. Kasih tahu soal apa? Soal Mbak Jainab, Mas. Nggak ada apa-apa, aku sumprit loh, Mas. Kalau diajak ngomong senanya sumprat-sumprit tok ae. Ya, orang Mas Mando cuma ngasih tahu kalau udah ditunggu Mbak Jainab tuh loh, sumprit-sumprit. Kamu kalau keluyuran sama si jeledet semua itu awas kamu. Dari tadi yang nggak diajak ngomong, sumprit, sumprit. Habisnya, kan saya mau berangkat. Sudah, sana berangkat sendiri. Saya berangkat. Iya. Dulu aja yang ada ya. Kenapa sih Bang kok diem aja? Nangis lagi. Hah? Kenapa Bang? Gimana nggak sedih? Si Dondong dipulangin ke kampung. Udah Bang, jangan nangis Bang, malu. Jadi kagak malu. Kagak ada orang gini. Nunung pulang ke kampung. Bukan pulang ke kampung, tapi dipulangin. Emang kenapa dipulangin? Kagak tahu. Udah deh Bang, jangan nangis deh ya. Udah ya, Sarah dalam dulu ya. Malu Bang, malu. Yuk. Kagak malu. Gua mah tiap hari, gua bayarin gua masih mau. Benar? Lah, benar. Udah merem, atun beresin. Gua merem biar nggak kena mata. Oh. Iya. Aduh, kayak orang mati ditutup gini. Kagak. Ini sampai. Atun mau dilamar, Bang. Sama siapa lu? Mas Karyo. Apa? Mas Karyo? Seh. Iya. Lah, jangan Tun. Lah, mau aja lu sama dia. Kenapa? Lah untung di dia rugi di lu. Rugi kenapa? Lah, kan dia kapan duda. Lu biar gitu-gitu masih perawan. Mana buluk lagi dia. Jangan. Jangan ngina orang ah. Lu bukannya menghina, tapi yang jelas kenyataan emang dia buluk. Jangan. Iya, emang lu kagak ada laki lain apa? Nih, belakang sini. Nih. Tun. Lah, si Atun kemana ya? Tun. Lah, ditinggal begini gua. Dia, tuh bocah lagunya ya. Kerjaan lu belum semenggak ini. Lah, bukan main ya. Mana muka gua kayak main magel. Tun, itu. Hah? Katanya kepingin tahu tentang cerita itu, Munaroh. Yang nafsu itu siapa? Nah, kalau nggak mau ya nggak apa-apa ya. Ya. Bangun. Sini. Bang mijitin, gua mah orang biasa udah. Aduh, ya jangan kosok itu kan ini sakit mau ngawur kena sepatu wah. Ya kamu mau pijitin bakal enak. Rasain aja. Nih. Wo, kasar. Lah kemarin katanya minta dipijitin. Waduh, ngudani sisan, ngoso. Oh, wedhus kok. Ya jangan kasar begitu. Uang itu mbok yang sabar, sing sareh, biar panjang umur gitu loh. Ya udah jangan lama-lama. Nah, ini. Ayo ngomong udah, ceritain apa kejadiannya. Ya kusik toh, aku cerita kamu ngomong ya nggak didengerin. Anu, agak ini kepalanya nih agak gini. Kepala, ya toh. Ya udah, mumpung-mumpung aja. Pengedan. Kalau keliling jalan-jalan jangan naik koplet, puyeng. Lah terus naik apa, Kong? Hah? Sekarang kan banyak bus tingkat. Naik bus tingkat dong. Bus tingkat? Iya. Kang. Jangan manggil engkong dong. Panggil abang sekali-sekali boleh dong. Abang. Ya? Iya. Abang. Pengen dipanggil abang. Nih, abang. Suara apa abang itu? Nih, ayam. Abang nih. Mandra. Lu gila apa? Gara tidur lu goblok-goblokin gitu. Lu malu apa gimana sih? Ini pintu giginya copot, pakunya copot. Udah biarin. Kuping gua pengang nih. Udah lu pergi sana. Apa lagu lu sih lu? Makan. Jangan lu kesel lu. Makan sendiri. Sabarlah. Sabar. Gua kagak lagu lu apa-apaan sih lu? Ngaduk-ngaduk aja. Orang tua. Orang tua lu mau lawan? Sudah. Iya, ngelawan aja sama orang tua. Anak apaan begitu? Loh. Saking aja anak lu kalau bukan anak lu. Lagian babe jodohin orang pengen ngotot amat sih. Mau udah gimana? Nah, tadi itu. Be, Mpok Lela kan udah ada umur. Anaknya udah pada gede-gede. Lah belum tentu yang dijodohin sama dia, dia resep. Sok tahu lu, tuan gua mana gua sama lu. Berebut tua. Saya mau ngingetin, Be, kalau mau. Kalau menjodohin orang, kalau Mpok Lela mau dijodohin sama Bang Isak nih, kudunya pelan-pelan, jadi marah-marahin. Neng, nyai, sayang, cakep. Lah ntar lama-lama Mpok Lela hatinya lumer. Iya juga ya. Tumben-tumbenan. Pikiran lu lagi normal. Nah, kalau begitu, lu omongin dah Mpok lu bujukin. Supaya dia mau nerima lamaran si Isak, ya. Nah, nggak bisa dah, saya mah. Nggak bisa dah. Dul. Cepetan apa mandinya lu? Ah, mandi. Mandi apa kelelep sih, ah? Be. Bebek. Sini, sini, ayo. Pengen ketak aku. Sini, bocah manis, sini. Dower rerek, sini. Ngapa lu? Kagak juntrungannya tahu-tahu marah-marah sama gua, ngapa lu? Ngapa? Ini gara-gara kamu. Badut kemana? Ayo, badut. Lah badut tak nanyain sama gua. Emang gua pemain sulap? No, di Ancol. Aku tuh kesel loh sama kamu. Pokoknya nggak tahu. Pokoknya ayo kamu cari. Ayo cari. Cari apaan? Si badut burungku. Lah burung lu kemana? Ribut aja. Lah burung lu hilang, gua nyari salahin. Ini loh, bongkar warung lah kok burungku si badut tak iso hilang ya gara-gara kamu toh. Mau iso kayak mau babat kayak gua nggak tahu. Iso babat. Udah, jangan ribut, nggak enak sama tetangga, malu mah. Iya, taunya malu lu. Aku juga malu sama tetangga, Dul, sebetulnya. Gara-gara dia kan aku kesel, Dul, jadinya. Ya udah, ntar digantiin deh, Mas, ah. Ntar gantiin 7, digantiin 7. Ganti 7 kamu tuh kalau ngomong ganti 7, ganti 7. Lagian, makanya empanin, jadi supaya kagak kabur. Oh, kalau kasih makan aku mesti harus lapor kamu gitu? Lah, emang kagak bisa begitu? Hah? Sudimen aku lapor kamu. Lah, ya udah, kalau kagak mau sudi, sono pergi lo. Ya, tapi kan aku masih kesel sama kamu, masih kesel. Buset, muka gua dikobokin, emang muka gua sayur. Lah apa, ayo, wani apa? Ayo. Lambemu dower gitu. Biarin. Awas lo suatu saat tak kerjain gantian kamu. Ya, awas, emang mata gua kotok ayam sekarang. Bodoh, mau kotok, mau lele, mau betik. Ini, sono awas ya. Lah emang awas gua belum longlong. Heh. Lihat ya, awas ya nanti ya. Iya, angkat intip aja lu. Kuku buluk, begitulah bunyinya. Ngatain. Lah itu badutnya, ayo badutnya tuh, badut ayo. Malu apa? Enggak ngomong, babi aja dah suruh. Ngomong aja sendiri, gue melulu yang disuruh. Urusan gini aja gue deh. Bang disuruh begitu susah banget, ulet banget. Kayak ngerol bambu dari ujung. Nasib gue butak banget dah lagi. Setiap yang pacaran sama gue pasti prinsip. Dulu sama si Munaro, sama si Ambar, sama si Nunung. Semuanya nggak ada relevansinya. Pada kacau dah, realita dah kalau gitu. Realita. Ya udah pinjemin gua. Siapa tahu gua tambah pinter tar. Nggak, berapa ini gua mau nyerika nih. Ya ampun dah. Ya itu numpuk begini berantakan banget sih. Bakar aja dulu teriskanya. Ya. Ini. Alah, kok malah nyanyi dong, belum siap itu gimana? Siap apaan? Siap apaan piye toh, Mas? Aduh, jadwal kita hari ini tuh padat. Ini loh, sudah tak catat di agenda semua nih, tak bacain ya. Duh. Jam 8 kita harus siap. Sudah ada di kelurahan ngurus KTP sampean. Ya dah. Nah, nak. Sekitar 1 jam ngurusnya. Iya dah. Iya. Nah, terus kita pergi ke rumah Kong, mampir dulu ngisi perut sarapan. Iya dah. Iya. Iya. Nak, sekitar setengah jam. Jadi jam 9:30. Nah, terus nanti kita mampir ke toko roti. Nak, Nu nak. Nanu, nanu, nanu. Ngapain pakai beli roti? Buat apaan? Lu mau kasih dia? Lebih. Bukan main dah. Zaman dari susah sampai senang, sampai susah lagi. Nah, begini aja yang dipakai. Lagi udah zaman begini maju. Masih pakai setrikaan begini aja. Kapan mau maju? Dra, lu sakit kali ya? Dari tadi gue dengerin lu ngomong sendirian. Orang lagi ngapalin bacaan yang tadi. Udah deh, cepetan deh tuh, kayaknya. Iya. Pribase kate Betawi, ade senang tentu ade sedih, seperti roda pedati. Waduh, bener juga tuh peribahasa. Seperti roda pedati. Waduh, roda pedati. Yang dulu tadinya senang, sekarang jadi susah. Yang tadinya di atas, sekarang bisa jadi di bawah. Wah, boleh juga tuh peribahasa. Cuman kalau begini terus, siapa yang menolongin kalau udah di bawah? Kita mesti berusaha. Si roda itu mesti berputar lagi. Masa kita mau begini aja? Beras makin lama makin mahal. Udah gitu susah. Kita lawan. Mesti merdeka. Merdeka! Belanja. Ayo cari lain aja. Laki belanja. Malu-maluin aja. Bo, cepetan, Bo. Sampah mulu lagi. Good morning, Sir. Sir Mandra. Sarser, sarser. Apaan? Bakal main burung pagi-pagi. Gue sumpahin burung lu hilang lagi. Mbok ngomongnya yang bagus, nggak usah nyumpahin begitu. Nyumpahin itu suara burung tuh biar bagus gitu. Mas tak kasih tahu, ini gantinya si Bejo. Loh, kamu belum tahu harganya toh? Wah, luarangnya setengah mati, ini bakalan nih, Mas. Paling lu beli 3.000 perak. Lambe, lambe. Nek ngomong sing enak. Ini bakalannya tok 125.000. Sok banyak duit lah, sok banyak duit. Tak kasih tahu ya, Mas. Saat ini aku banyak rezeki. Loh. Doain aja kalau kreditku nanti keluar bisa gol komisi untuk Anda. Loh, banyak cerita lu, banyak cerita. Nggak pakai gue mah. Kok banyak cerita gimana tuh, Mas? Kamu mau pergi toh? Lah iya. Lah iya. Mas, ini mau keluar toh? Iya, emang apa? Lah iya biasa toh numpang di depan. Wah. Enggak. Pagi-pagi udah menumpang, malu-maluin aja lu. Yang numpang nggak bayar itu siapa? Loh, ini apa ini? Lalu tadi ngomongnya mau numpang? Itu kan cuman bahasa. Woi, apaan ini? 200. Wah, ngomong puluhan ribu, kagak pakai 200 perak, kagak. Enggak. 500 jadi. Loh, Mas. Kalau 500 itu pakai AC. Kalau 200 orang ini nggak ada AC-nya. Ya, hari nggak mau ya udah. Kalau nggak mau aku jalan kaki loh. Jalan sono, nunggu resep banget lah. Ada apa lagi sih nih, Mbak? Ini pagi-pagi mau numpang masa malu-maluin aja. Yang mau numpang nggak bayar itu siapa? Orang cuman ke depan aja loh, maknya. Ya tapi kan cuma 200 perak, menghina lu namanya gua sama gua. Udah deh. Mas Karyo cuma mau numpang ke depan aja, masa mesti bayar? Enggak. Oh iya kan, mosok ke depan lo bayar. Kita ini kan keluarga, saudara. Siapa saudara? Lu sama gua saudara. Nih. Belum tahu maknya. Sebentar lagi aku sama Atun kan diikat jadi satu. Berarti kita ini keluarga. Diikat emang lu bayem? Enggak dah. Gitu ya. Enggak. Enggak. Berangkat sekarang, Mak, ya? Iya. Saya juga mau ke bank ini, takut kesiangan loh. Tun, Mas berangkat dulu, ya. Doain semoga kreditku keluar, ya. Aku udah pakai dasi. Buka warung ya, kamu jagain sekalian seperti yang belanja. Ayo cepetan bulu. Iya, lah. 5.000 perak aja stop. Oke. Atun. Tuh, warung gue lu yang kerja hancur tuh. Tuh, warung gue hancur tuh gara-gara lu. Lah, Bobo di warung lagi bukannya mikirin adek. Hati saya hancur, lebur berantakan. Rasain aja lo. Emang lu sih kebanyakan tingkah kok kagak lo. Ya, Bapak kagak kesian pisan sama adek. Adek lagi begini, malah disyukurin. Bayangin aja si Munaro, kapan diajar rujuk. Si Nunung baru deket-deket adek, udah digaitan si keling. Udah gitu saya disangkain kacung. Syukur, syukur. Ya, syukur. Salah lu sendiri. Lagian mana ada sih, Dra, perempuan yang mau meluk. Orang lu nya malas. Kagak makan bangku sekolahan, kagak punya masa depan. Udah dekil lagi lu. Diam lu. Kagak malu lu sama tetangga. Kalau mau nangis masuk no ke dalam sana. Enggak malu, biarin. Masuk. Masuk ke dalam. Oke, udah tinggi dikit lagi nangisnya, tanggung. Dra, seharian lu udah bikin kesel gue. Sekarang lu mewek lagi. Lu pengen gue ngamuk ya? Pengen gue ngamuk? Diam kagak lu? Diam. Serang uras bak, terus diisi ya. Ya, diam. Awas lu nangis lagi. Lu nangis lagi, gue sumpel mulut lu pakai ulekan. Diam. Diam. Iya. Orang lagi nangis disumpel mau ulekan, emang gue sambel. Dasar tadi gue memang suwe mulu, kagak pernah lu nanya. Kagak ada yang meluk kita, gue bakal udah begini. Ya ampun, tega amat kok masa pelajar disuruh nyuci. Pelajar. Ada si Atun. Si Atun kerja nyari duit, bukannya kayak lo, kerja cuma buang-buang duit. Udah deh, kagak pakai belajar-belajar deh, sekarang lu nyuci. Habis nyuci lu nyerika. Awas lu kagak lu kerjain lu. Ya ampun, galak amat ya. Masa calon penyanyi disuruh nyuci? Yang bukan aja dah. Si Nani nggak keluar. Si Nani nggak ada di kamar. Kemana kah dia? Si Budi nungguin ampe kering. Pakai apa ini? Dasi sombong. Tahu urusan orang aja lo. Gue mau pakai dasi kek, gue mau pakai ular koros kek. Apa emangnya? Enggak, maksudku kok pantes gitu loh. Nggak biasa pakai dasi kok pakai dasi. Iya dong. Orang kalau mau ke kantor mesti pakai dasi. Emang kayak lo kalau kerja pakai singlet doang. Alah, terus omongannya begitu. Mentang-mentang mau ngelamar kerja aja kok sombong. Tak doain kamu. Doain apa? Hah? Doain apa? Udah dulu, berangkat. Gue kalau deket dia suka sial. Ya udah dah, ribut aja. Ayo mas. Ya. Oh, hati ya. Parance parabot. Ayah, cuma nasihatin doang. Hah? Percuma. Silsilah keluarga gue di sini tuaan sama lu. Jangan pakai nasihatin gue dah. Nggak lu, nggak nyak lu, nggak semuanya. Bang bisa nasihatin doang, tapi nggak tahu perasaan gue kayak apa. Sabar. Udah ngangen. Nyonyon. Nyonyon lindu enggak? Nyonyon. Udah lindu. Lindu. Nunung, ngapain kamu di belakang? Dadak aja nih, kardio buluk. Nggak boleh lihat orang senang apa? Mana masih lindu, lindu. Ya, basah muka gue. Kan kita dari buntingan sampai lahir, sampai jadi bayi. Nah terus kita jadi gede seperti sekarang ini. Karena itu memerlukan proses. Satu contoh macamnya, dulu orang tadinya susah, sekarang jadi senang. Tadinya senang, sekarang jadi belangsak. Apalagi di zaman moneter begini. Kayak siapa tahu kita juga nih, sekarang kita belangsak, besok kita senang. Kan itu namanya proses, ya kan? Tapi kalau abang kerjanya cuma narik oplet doang, apa bisa kita bisa hidup senang, Bang? Iya ya.